Джекускай корат Петр Алексеев улусатын 19 дороп үйс нөмергер бар детегер бихи кәлен торабыт, оркыннан биржа труда үлі сахалыта, үлі биржата. Аха, онда кәнеке үлі кейне антамблин үлі жарықтақ болу управленті ден болын тұрады. Бұ тәрілтті білген хайддақ үлілен қамсан оларыры, олтығынан көсер бихи қалаячы Мария Трофимовна кәтәхен тұрар. Өте күнде Мария Трофимовна жара коллектив күт білген қас болын үлілері оттуы үлі қамдас хайдда бараны әрі. Аха, бихи коллектив пытығар отыту іскегі болан мұтлелі біт. Бұ білген пандемия біреме тегер боларын бұхытынан интернет, телефон, онна электронная почтадан өлілері елі рабуд. Ол күрдіқ қалавыр қаз бидді кеге бәйті интернет нөңі сайыблайыне берер. Онна бұ бігеға 500 ағыз-ағыз-сүз тен телефонға әме жоннорт зоннанар, әриеннер кәлектарын сөп. Ол тұғынан қалавыра бұ білген әме бігеге кіпсек біт. Ол сенің қанның тәрәхіннері ғытар бұтын, қанның жоңы өңінің ұрар бұтын, онна қайдық үлелі ұлар бұтын білген сейлі кіпсек біт. Мария Трофимовна, бұ тәрілікті бімбілер бінен тоғын ұсылардан сағалан бар бұл бұта, Джекускай коратқа бұйыл тәрілікті 30 сылынты олар өте үйлейді, сылғыты өте ғарды өйлейді, онына қайдақ сағаламынты өйлі. Аха, мақта. Түгінші 1995 сылдаққа ете сақа сәрін министрдерін сәбейтін ұяғынан өлі өнна жарықтақ болу ден судар астырынай комитет бәйтенбірге әйін тағарар мұсыстыр үрбі үс күнігер олын тұнылата бұл Джекускай коракқа өлі өнна жарықтақ болу ден кейінетірілі біте. Онтон бұл манна болғанда бұстақ біремеғі Николай Семенович Данилов тен директорінен амыды. Онтон бұл ғылға әме директорінен балаған ойын сүрбі үс күнігер Михаил Федорович Федоров директорінен анаммыта. Онтон әппетен күрдіқ тұғығын екке ғылға үлі биржата ден бол бұп бұд. Беге бұ күрдік үлі ден кейіға бартығыр, нелене бартығыр тұйын бапырос. Онан бақты кәлбетті көрәтшілер біттен Джекускай коратынна жатай лақтақтырттан әме ұйтығылары ватсапқа күйті бет, құрайдары ұлық бұт, онтан беге кәстейбеден алғай бұт. Мария Трофимовна жа ұрыт үлі биржада денге үлітер соқтыр кәлін үлі көрдіулерін күрдік әті, білген әге кәм қамытынан, олық қардытынан әме үліғат қайысқат оларын тұрар. Орды көсі бұ қамсық пандемия кәмегерді білген қайда олайлар алды. Аха, білген әте әпетім қодды құлабырады интернетінен, екі портал нәңі работа в России, оның әте государственной үңіні оңырыр порталдар нәңі кеге бәйті документларын ұлан паспарын, өте үлі күні ескеттен, бәйтін үйрағын тұғынан документларын бартын инегер тұтан оларын, үрзіметін оның сұрыер, оның бігеға өте бартын интернет нәңі үйтір. Ол ұтатын күтті бігеге кені сайыбланетін тұтабыт, оның кені күтті үліға кейлерге әбетер бәйтін жылатын арынарға, оның үйраққа ұтарға үлілен керем барабыд. Антон, білген Джекускай коракқа үліті қолық кейі қысаны түйі әлбәғай, бұ қамсы кәмегер сыппыра түйі оларыда, статистика еға тақсар болық. Аха, қас ұяқсын бігігеді статистиканы барытын оңыра бұд, онына бұлырыңы құлбыр көддірігінен қанықтағаны сылылағыр саамай әлбәқ өліті суық кеге бігігі кәлін бұ пандемия береметігер ұчы көтір бұта, ол құрды құлбыра бұлырыңын сүйірбі түгінші 339 кеге өлі көрдірігінен білі біте, онына бұ жоннұрттан онағыз түгінші 611 кеге өліті соғынан ағылды бұта, аны тұран құлбыра бұ жоннұрға болдығына 633 миллионтен тақсы, бұл кімдерге пособия анаммыта. Аха, ол құрды құлыбыра бұл пособия құлыбыра алын кәймәйе бұлырын әте туақыйдарға. Алты түгінші үсмәхәк боланыл бұта, әте ғымыйыттан атыржаға егарділі. Онтон білеген әме әте бұл қоракқа құлыбыра үкі түгінші бір мәхәк болан. Тұрар, оңна ұлақан кәймәйе құлыбыра білеген 16 түгінші 9 мәхәк ағуан үкі сал көбай. Моя работа ден білін офис қытаттамыд, манна кәлбіт саябылайында, бүлі көзді кәлбіт кейі қантан сағалыры, қандық түндіктен сағ
галери. Ага, бу холбар билеген холбар офлайн велиолар бетебите боллар. Жоннар кирият таганна холбар бу биеке икки администратор дахпут. Ага, ол киннер бейлерин документларын келеннер бу манна бутын юктерге келеннер көддөрөллер отчоуна киннери биеге учокко тутатына турурабыт. Барты документлери хептеак онна бу биеке коракка эбитер затайга пропискалах боллахтарына онна ол туһунан билеген Сардана Петровна Ковсиева. Сардана үтө күнүнөн жара келбит ки эйха бастан келере битти хаддах тох ыйтыларга беттигити үлөт хаддах барам. Аспыт 2-нчы сүрбө сылкырдырынын горячая линиянын өсүсө 10-нчы звонок кирбит. Жон сүрүнөн ыйтар вопростарынан болалар, работа в России порталынын кайдак учокка турар, учоттан кайдак угуллар, канны көнгө жылга пререгистрация ааларын, кахан пособие түхерин, канны курстар, вакансиялар балларын сүрүнөн ыйталаалар. Ону теңе биги, WhatsApp, электронный почта нөңгө кирер документтер обработкалыбыт, справка оңорон беребит, тох бар кирер ыйтыларга хоруй эппетги табыт. Аны каспонлор алды? Иккен, Ксения Константиновна иккен. Күнгө ортотунан төгөкү эриери? Күнгө ортотунан 100-бөөнтан 200 звонок кирер. Ордук кая хастаг жонтон ыйты кирер эгер? Эдерде жонтон кирер, сахта жонтон кирер. Сахаттан тутулга суук араз көрүнгөн вопростор барда кирелер. Номер бүтүн катылыкка аны кас жастан кас жаска дере эге ыйтылары күтө атат. 9 жастан кээ 5 жаска дере ыйтылары алабыт. Агыз 9 14 230 69 01 номерге эриен WhatsApp-та WhatsApp-нын ыйтыларын бериктирсеп, аны агыз 9 612 730 01 12 номерден WhatsApp номерден келер справка заказтыктырсеп, аны 500 агыз, агыз 100 номерынан эриеннер ыйтыларын горячая линияның ыйтыларын жокускай корт улактактыра, аны жатай улактактыра вопросторун бериктирсеп. 500 агыз, агыз 100 эти номеры өйдүбүт, салгы барабыт, Мария Трофимовна деп билген. Ага, кас бирди холбор үлөк кырдачы кихи келен холбор бихека учокко турурагар эти документтерин бартын көрдөрөн бараннар. Бу жарыктак болуу ден отдел бар. Олонно отут састарыттан холбор үйе састар жандар манна үлөнө холбор келендер билсендеретилер. Бу билген пандемия бериметиге репетим кундук интернетнен үлөлүгү работ. Ол туһунан бартынан Екатерина Алексеевна Капсира. Ага. Дароо болурун. Екатерина Алексеевна жара эх үлөк келди көрбүткеги тух документтери алыктагы онда үлөгөт кайдак булактык барабы? Бастатан туран келбиткеги паспортдах, трудовойдах, он таганан үрөгүн тугунан квалификациядан туган документ бар болуктагы, аны камнагын тугунан справка, инанын снилс. Билегиңи бу дойду брабыл тылыстыбата кулун тутарагыз күнүнөн 406 номерде урагынан беременный регистрация мурабыце полата интернет сетиминеги портал работа в России оно таганан госуслуганнан. Сеп бай жылын тренер жоңгомеги эйттүктөн көмө бары битти ол туунан кепси түгөн. Манна боллагына дагатан таккана бийиттен көмө кас бирди келбит кеги барытыгар көмө би оңробут олата 100 бийонтыгын чагадлы бийиги бирок бүтүн сөп көмөнү. Сеп общественный үлөгө асылжар жоңгомие көмө бары битти. Общественный үлө деген ага беременный үлө терилте бийиге вакансия беддагана бийиттен көмө хетте тыгынча 5 мөхөк бийон 2 хокко бөтөлөнөр. Аны таганан мурод орто алын кемейнен терилте ми камнас төлөр. Сеп онтан арай кыржагас кий болдун, астак кий болдун бу дистанционный детинди, осо слуга детинди этинди колор бу компьютер ин хатабат жон кайдак манна ийге келен бэлерин заявлениелерин бириктирин сөптү, кайдагы дүйнө кайдак тарыят үлөн. Мандык балагыняга бийге манна бэлери келелер, аны бийге кыргыттар бут администратор кыргыттар бут нахачы дүкүмлөн берелер. Каз бирди кие кайты компьютерден келдерин тугуң ороллор. Услугага келдериндер килдерин берелер. Паспорын, трудовоюн, онун эти үрөгүн туунан документин инанын снилс бар болунады. Үлө көрдүргө ыргаттары көрсүбүт жон деген категория бар бити. Эти категорияны кайда багары касыбы онун этинде кимде акисин? Бу манна киселлер, инвалиддер,
кайыттан саңа басқолын бұл жаннор, 14-тен 10 ағырдылы саста оғылыр, соғытоқ әбеттер әлбе қоғылық түріп бүттер, инбілет оғыны итер түріп бүттер, беженістер, онына болағына тоқтыр балдыр. Тоқтыр балдыры, Чернобыльген тоқтапы жаннорға. Хүйіс бейін түйінші ден көмеға әйінен түйекі бұлырын қолыбыра үйірбе алға тұғаннай, онына әйті өттінен хүйіс бейін түйінші жан үксін түгі тәрінелер. Сүйіс бейін түйіншіға бұлырын бейеқа пандемияның себәстен бейін кейеқа қатшы тұрбыттар әп. Бұ манына үксін жаннор истенер илінен үліға истенер ғалалар, онына әйті мейбіл оңырғырғы, әр жонлар мейбіл оңырғырғы, туғамет оңырғырғы үксін олар. Оны бір ділен жонлар білі көрісі тейте, сібіне тейте әңінде бі көрдік көбаралар. Мұнда қас инспектор өлі әрі қолуыра әге күнге төхіл бақты документу көрі ғот істі? Бігеқа, оты түс кейлілі ропсая, атақ білген 10 сәтте, 10 сәтті кейі инспектор білген қаз бейді документ өлі әлі ұрыпыд. Сәмінді қамсық кемегер әлі үліғат ұлар үйді дұғы әлі бәқмандық осайынан үлі қайыт түгір ұлар? Үр қаттарда. Олық бейгі әлі бәқ документ күтті, әлі бәқ кейіні күтті өлі үлір боламыд. Олық сразу түйіндіргі төлі үлі бітті бік. Үліғатер стейіне бағара бұд, салғы бей бара бұд, Мария Трофимовна. Аны бұ әге управления атығар. Үтчаты күтті үліға анан, тұспа үлі бір жата бар бұл бітті. Үті үлі 16 қалдақтан сағалы. 16 қалдақтан бұл үтчеті күтті үләлейірден молодежная биржа импульс сентерілі біте. Бұл кенілер қайдақ үләлей білігіні ме олар оларын қанық тірәхінлері ұталларын. Оның бұл қанық үтчеті күтті үләлей тұраларын тұғынан білігін әмесі хилей көрсі еқпет, білігіндер еқпет. Оның қайдақ қынан кенілер әме бігеға бұл қамсық бір әметігер бәйлерін сайыбланыларын ұталларын тұғынан бартын Иванна Дмитриевна Аргунова бұл импульс молодежной биржа салаячты көрсі еға. Үйте күнден Иванна, дәрі түхі ұлған коллективтақ, бұл ұлғы интерегіне күдік қайысқанын үлері өкет, импульс ден аттақ тәрілікті бұл дойдырдың бір үлі болықтақ дейді, үліғат қымыз күтінің көрсетті. Беге әтдел бұд 2-тіңші 16 сылаққа, мұнсыстар үйгі, Сақар Республикетін нәхіләне жарықтақ болудың Государственный комитетінің көғіләгінден тірілі біте, әтдел бұд Әлдел бұтыр алтыда инспектор үлілі қанны сұлча бұд. Бігі сүрін сұл бұтынан сұрып бұтынан болар. 16 тұттан сүрбет ұғығырдылы састақ, әдір үтчет жарықтақ болу түгір көмілі хүй. Үтчет ден болар жа, мұнда Иваны көрәтшілер бұттан ұйты керді. Техникум өріқтәк оғым стаға оқ, кені қайдақ үлі болары, еніне қайдақ көмілі оқтырын сөбей. Бігі үлі көрдіңір әдір үтчеттер саяпқаларын портал нөңі берілдер, работа в Росия нөңі. Бұл саяпқа кейдіңіне бігі инспектордар бұт саяпқаны работқалылдар. Самай сүрінден кенелер үшөйдік бәйлерін данайдарын талыр оқтырына да, паспорт данайдарын, дипломларын данайдарын, онына самайын ғаламдая резюме талыр оқтырына да. Резюметтен ұнға әлбәқ тұтылықтақ тенет яқпетін бағыра бұд, бігі бұл жарықтақ болу кейінен үлхеттірі. Қолы бұра әдір үтчет ұнға сұйғатық талыр орын білетей бір, кенелер әбәғәт сұғыларын сұрықтарын ұйықтақтар, қанық өлені көтженелерін, тоқ бағы саналақтарын, қамнас, онына график үйін өттінен бірдің ұйықтақтар. Үйдақтарына қолыбыра бұл беге үлілі ұлғыр инспектордар, кенілерге үлі ұлаларығар көмілі әрбітті шіпчеке болар, онына маннық үшігей эффективнайдік таларылы бұд резюмела қадар үтчеттар түргеннік үліға керелері білетінер. Білген үтчеттарға үксігер білі ұстас көджілерді. Әйіға ұндық түйі үрдінәрі қолыбыра тілістағы, түйі Оның бар, тұқа кәнеке кәмге кәтән көрдіққа үлі мәстетін тәрияетшілер, арбадада әтілдер. Әдір үтчеті үліға ұлылдары үрдәті дәқпетін бағара бұд. Бігі әдел бұд законны састырын сәте әлік ұчоқы тұрар күдің бұдың комиссетер ұчоқы тұрар оғылыр жарықтақ болуларығыр әме үлілі әбіт. Мұнна бұ оғылыр асқола кәнеттен жарықтақ болуларын сәте әбіт. Оны тағынан Олық ұйырқаттырғыр түйеспет сұқоны састырын сіте әлік оғылыр
квота үлеместетігігер кейлерлерін сетігебет. Онна орта, онна үрдік үрек қағаларын бітербет, еделяғ әдір үтчеті үлағы келлерінен жарықтанабыт. Манна бігігі бұ үле чәрчетінен сылға иккете межведімствіне комиссия заседанияларын үтабыт. Бұм заседанияға бігігі бұ үрек қағаларын үлеметтерін, салаячыларын күтті түмсеммет, әдір үтчет үлағы келетігер тоқ бұ простыр ғарқаттар көрсөлдерін, қанлык айтылар, қанлык әтилер кейлерлерін ұрыты хабыт. Онна бұ оғылар үліға кейлерлерігер күскімі болу бұд. Иван Антон, білген түхіл бақтарылды үлі барын білдерін алар ұрый қанлык тірілді бергі түрілі хады? Опсайы білген базыға үстіңші кәріңе үлі местеті бар. Чөпчуден бұ тілділерден әдір көқпыт соғы білген. Антон, опыта соғы әдір үтчәкі бігі қолы бұра стажировка программатының үлелебет. Бұл программа 2016 сылтан үлелер. Стажировка молодых специалистов промышленной предприятия Республики Саха-Якутияден толыры аттақ. Бұл программа чәрчетінен сылата бігіге әдір үтчәті, опыта соғы әделяғы әдір үтчәті үлағы келлерінен жарықтан абыд. Саха Транс, Нефтегаз, Саха Энерго, Курдук Республика бет бүдің улахан терілтелергер, онытағынан Сунтаров, Тадор, ДТК, ТТЕК Курдук, жоғыз терілтелергер Республика бет арас мұнықтарыгер. Опыта соғы әдір үтчет, әделяғы әдір үтчет үліға кейт біттері. Онына бұ программа сүрін салынан болыр, қолы бұра бұ опыта соғы әдір үтчет стажировканы үс үй ағын баран, бұ үлеместелергер кенер пастаянны үлеместетегер қалыр. Қалаларын сетіхе бет. Яман Антон, еге тәрілттіға тігәдінен нөңгі үлекірдүйір үтчекка тұқ гарантия бар үхолу өркенде. Интернет бар, компьютер бар, білін кейі қабарды үхолу. Бәті дағаны үрізіме үйтен үлі бұлын сөп болады үхолу өр. Әйтті нөңгі бар дағана, кені тұқ гарантияны бар. Білін тұрар біліңе әдір үтчет, оны бұ білген пандемия кемегер үлі көджінерге онлайн көджінер. Бұ әлбәқ интернет ресурстар балар, социальный сеттер балар үлі көджінерге әдір үтчет манна тағылан әтек қанады кенер түргеннер интернет ресурсының үлі баларға. Антон кенер бігі қасаяпқа белір түргеннергер, бігі қолыбыра ұрғаттары үлі бұлынарға ұрғаттары көсір әдір үтчетка үлі әбітінің пірімер. Инвалидностях әдір үтчеттарға түріпіт көріте суық қалбыт оғыларға түгірік тұлайық оғыларға. Оны тағынан бұ ақсыны үйттен, әкі түгінші сүйтбәс ұлттан бігіға старт көспей құйден. Асқолы кәнеттен іде ұлыматық, онына үліға опыты суық әдір үтчеті үліға келдері программы бір үлелер. Бұ проект бігі. Бігігіне тәңе, мәне қаңалас, қаңалас, жаңы, менне, онына өлән ұлыстарын нәхіләне жарықтақ болудың кенері өлілі әбет. Сүрбе бір сыл түмігінен бігіге бұ аттымыт әдір үтчеті өреға кейлерлерін сетігі, онына өліға кейлерлерін жарықтақ болуларын, оның тәңе қылғас тәттік курстарға ұтар бұтын сетігі Үрдік үріқтәғы әдір үтчет сүрінден инженер үйдеті болар, юрист үйдеті болар, оны экономист үйдеті болар. Орты үріқтәғы әдір үтчеті кәтен көрдіққа бұ әме юристтер, оны бұғалтырдар, оны тәңе банк үліхеттір болалар. Үтчет үйтілақ болағына әе қандың нөмірінен риен кәлен сөбі? Бігі нөмір бет 500-100, опсай гарачы линия, оны тағынан бігі үйтір мероприятиялар бүтін, тәрәхіндер бүтін барытын инстаграм страница бұтыр тағары бұт білдірі бет, бұты екіті ден страницаға подпискаланың нәргітігір үңірі бұт. Мақтал Иванна, Мария Трофимовна Сөманна, кейі үйдетін әме ұлартын сөп қайысқаннан үлелер отдел әме бар. Бұл үлі құлыбыра бұларығар ұрғатар болдағына, бігіге бұл Ивана Дмитриевна әппетін құрдық құлыбыра бұл әдір үтчеттар опыттыра хуақ болдағына, әбітер қағандағыны, вообще үделері қанлықтағыны үделері хуақ болдағына, бұл тұтатынна бігіге инспектордар бұд бұл отдел ғығыталылар. Ол тұғынан қайдақ үдені оны үзімегін кетелерде, құлыбырқас бейді үлі күрджетші кейі үзімелі құлықтақ дейді. Ол оны құлыбыра қатан үзімені толар бап болдақтарына әме бұл отдел бартын оңырын елер сағалыр, олығын бұл Нүргүн Алтывиадашқа бартын көрсерегер білген тұлы береққа. Нүргүн үті күнінен, үдені ұларта үші түхіл бәға әйе көстірі болады? Үті күнінен, бейі қытты үді
улуртачылар әлбәттер, балылар. Асып сылғы бейі қолыбыра обыса үйріққа түсінді қакені үйріқ бұд. Ады бейі әдел бұдың қарды кепсе бұл ақытына бейі әдел бұдыр жонлар едері улуртпаққа бейі қараз төт күрсінарсын ұсылғырдақ бұд. Қолыбыра бейі қатты бастығынан әте әпеттерін күддік организация, профессиональный ориентации. Ола тәкеге әдетінің ұларды марабылығы бекі еға бейі әдетінің ұлардыргар, елі бағаңа әде бұларыргар бейі кенеға тестеріуіне, елі бұл мастер-кластыр нүңі көмілі өбіт. Ата қолыбыра бейі қа онлайн мастер-кластыр болылар. Бағалақ кейі бияқа инстаграм мүтінгі ғылбыры ғып, түліпе мүтінгі ғұрттырықтырын бағалақтыр ғұрыя бұд. Онлайн мастер-класс технология поиска работы ген тоқты бұд. Как ставить резюме ген раз едінік темаларға мастер-классы ұйта бұд. Әбетер кейі бөліққа күтті марапыланы бәтігер бейі тұз бәтігеріме көмілі ғып. Әп, аны үлеті қоқ кейі күджік өттін ұйылға түнден ұғыстырғындылар, ханаты түйәр, онны мүйеге үлелері бекетті? Аха, бейі қадеті 2-9 бұд психологическа поддержка дем болар. Алаты бейін психоэмоциональный аны пружуынаған ағардырға кенеға кейі бәдін бұл ұлыққа тұқтығыргар, үлеттің түргенің болыргар көмілі өбіт. Тұғынды көптен бейіне бөлі ғойнан болар, әліп түс бәдігер. Бөлі ғойнан бейіне тұқтыңыр, әме тренинері тауыт, арас тренинерді білген әме пандемияны әстен онлайн барды бейіне. А то психологическая поддержка бияха учебка бияха учебка дружинергара тухты бут кемеле хабит он робот он тухтар бутан. А школа олоргар эмбия профессионализм или нигдер? Ага, а школа олоргар бие заявканнан тухты бут холобра аспусуга бие тинчтин така олорга профессионализм тестирование профессионализм услуга тухта апкеме супит. Был бие бо хатрудата аспыт неделяға тұқ ұлыққан 500-ін таққа оғылыр кейбіттірі. Тұққа мен онлайн мастер-класс через Zoom үппіппіт. Онтон, үйдені қанның өттігір ұлартаға тұй қолы бұра. Кем қанның кедеттен, қанның кедеға қолы бұра жын ұлар ең таққалар емін? Аха, ты бігені тұқ кейі тұқтан үйратын ұлықтақ. Бейіне екі программалақ бұд, бастығының бияқы ұчоқы тұрдыңыр дұқты бұд, үйрек қытауыд, оны ұчоқы тұрбат, әрі-әрі ғақы республикатыр олыр ор, пропискалақ, оны құрық қолыр, оны жатай қолыр, қолы бұл кейіне үйрек қытауыд. Үксін бейіне рабочы профессия болдыр, қолы бұра электромонтердар, слесардар, повардар, кандидатар, парикмахердар ем болдыр. Әбітір кейі үрдік үйректақ, әлі бұл орты үйректақ болан кейіне бейге курсы повышения квалификации дауыд. Әлі бұл олық атын едене аға едене ұлын әп, персональный преподовка яңаттақ. Сөп, босқа үйрек қадық барарай, қас үйдақ болары? То ортунан ұланылыға бейіға қолу бұра рабочы профессиялар. Рабочы профессиялар бұд 2-тен 4-тік ғылы болар. То үрдік үрек тәкенлері курстар кен ғасп болар. Ондыға ұт неделі, 2 неделі болар. Оны профессионалы перпекотовқа ұт ұжы әме үс 4-тік дақ болар. Білген бейі то құлын тұтар әндекке үректер бітін бардың ағалық тақ бұд. Үйрек бітір дақтырына бұл жауын түйі өлі болалар? Бейіне аспысылға төсін таққа кейі өрімі болан, онтың бейін әттің олтын барғын екі үләкі біттірі. Атыттыр кебір ұнар бейіге дайшы тұқты өз, сапарваждайды өз. Білген әмей бейі әкенерге мастер-кластыр бұтығар, ярмарклар бұтығар, үңірі тұра өз. Нергүнде, тұғы өсі білген онлайн үйрек барары тұрары? Онлайн білген бияқа набор кассир тұрғы залы болу тұрар. Бағалақтыр бейі түліпі мүмінтін өмімдері құрттырақтырын әп. Әбетір инстаграм страниса? Әбетір инстаграм страниса тұр. Майя работа екіті директордақтырыны бейі кенлерге хөбілен амалан бір өппіт. Мақтал етінерен кейін бейігі салғы бар өт. Мәретір хемінес сөйге терілтатер мана арас жарбанкалар тәрәхендер өттін сылайы болалар. Білген онлайн форматына неме бұстылын тоқтау баққара, бұстылы соңмен ұйтылда тұрар. Ол құрдық қолы бара қасы боларын құрдық. Бейігі үлі жарбанкаларын, аға саңнары, арас тәрәхендері жонныр түргеннік үлі болаларығар ден ұйтабуд. Ол тұғынан білеген Алена Кентевна сүйілікіп сияға.
Алена, я бы любит кас, хотру кас хандык жарманка улардыр. Ха, үлекөрдөчүлөргө биге арас тематическая жармаркалары ытабыт. Битехек салерде билен жармаркалар бут Zoom платформанын өнөгө болалар. Ал курдук кулун тутар алты күнүгө, жактар күнүгө анан бие жактарларга анан жармарка териярыгы жабыт. Онтон кулун тутар 11 күнүгө туту териттелерге анан туту үлөхеттерин көрдүлөргө эми жармарка ут болар. Онно тух эрденери кытачты. Кытачтан бие кабастан телефонун актарын сеп, отут 5-11-12 үле берәчелерин кытта үлелер радиога. Онна бие казоннанар заявка төхәрәлләр, ол заявканан биге нүчәле тахана уже по заявке отрабатываем их потребность. Прописката хоккейни улага лыктарын сөп тоодын айталар. Прописката хоккейни канна багарар лыктарын сөп. Ага, оны кине хулавары тутатынна хулавары бу работа в России ден. Агас местелері көрем баран кине эме бәйте үлі биретчіге риен сөп, онна улага кирен сөп. Онна тоқта қатчықтан мат. Инбелиттерге тоғылылар балар ген айталар. Инвалидтерге холбарамети работа в России ден нёнгё билигин көрёхтарын сеп, онда бихеха метрэхэннер ити инвалидтерге ананнар болаллар. Ол курду холбара билигин ти сопровождение инвалидов тен эме тэрэхэн ба, онна билигин ити эме бо муниципальный программа нёнгё бихеге онтан тақса кихене эме улага келдарих тэхбэт, олонна бо онна холбар кирехтарын сеп, онна эбетар ити квотирование рабочих мест, это на газ быть транкурдок, эми инвалидтере холбра улага батах тарилтелер кутта улале хаммит инвалидтере улага килдарих бетенсет. Оно та ханам каннак багарар уле бирече ите эми инвалидтере улагансеп бетен дробуйет нан корам мут биеге онна кини ясептер уле боллагана эми направление биребит онна улага киренсеп. Дарасы биде инстаграм страница бутун танатыкка. Моя работа, якоты деньги сруют тараннар, беги тох партерехен мед, когда хулили олрор бот каннук, энгоне олрор бот тохнан, бартун манда билсиях таринсеп. Махтал Мария Трофимовича, уля бар була, на олох бар, уля лях болан уйрюкка, она мана беги бое эфир бот тимюктенер, буджа кускайга, береге, уля күндергер, керсе хадири.